Gerah bener lagi. Sabun pakai habis pengen mandi. Nyuruh bini beli sabun. Bukan sabun mandi dia yang dibeli. Beclean mulu dibeli, Beclean. Kan Beclean mah buat pemutih. Dia mah nyindir gua kali ya. Mentang-mentang kulit gua hitam begini. Nah, hitam-hitam begini juga eksotis. Kata anak zaman sekarang mah seksi gitu. Ah, gila. Kagak bisa diandelin dari mana. Hah, pas nyuruh si Nasir aja kali ya. Si Nasir mana si Nasir? Eh, si Nasir loh. Oh iya no, dia no. Sir, sini, Sir. Ngapa, Mbak? Dari mana? Habis dari situ. Ngapain? Main bola. Main bola gue liat sendirian. Abis kalau main rame-rame Nasir kagak kebagian bola mulu. Lah, ini bocah pemikiran singkat amat sih. Lah, main bola mah begitu, Sir. Kalau mau kebagian bola mulu mah mendingan lu mandi bola aja sono di mall. Sekalian bawa anduk, jangan lupa. Ih kali, mandi bola kan kagak basah, Mbak. Ya lagian lu mah ada aja. Udah nih, Bapak gerah bener pengen mandi. Lu mending beli sabun mandi ke sono. Apaan, Mbak? Sabun mandi, sayangku, cintaku, manjaku, kelang. Ah, tawa lagi. Ya udah, mana duitnya, Mbak? Ya, ilah, bilang aja dulu kata Bapak sono. Oke, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah. Ngapa sih, Om? Celangak, telinguk, celangak, telinguk. Auli, kaku amat gue sekarang ya. Kemana aja nih emang kita? Tuh yang lagi gue pikirin. Gue bingung, Ung, Ung. Apaan sih, Li? Gatel gua. Eh, buset, garuk nih. Salah. Si Nasir itu, tuh, tuh. Mau mana, Sir? Mau ke warung, Bang. Disuruh Baba beli sabun mandi. Dah, Nasir mau ke warung. Eh, itu bocah nyerodolnya udah kayak sleting doll. Sleting doll. Eh, Um, Um, gue habis masang wifi. Mana? Di rumah, kencang bener. Eh, paketan gue banyak banget ini. Simpan-simpan aja, kondisi lagi begini mah. Di rumah lo? Di rumah gue buat nonton Blaus Channel. Ajib. Blow Channel. Blaus Channel. Ayo. Nah, kita berangkat dari sini sekarang. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Oh, cepet amat sih. Mana sabunnya? Kagak ada, Mbak, sabunnya. Kagak ada. Nah, masa di warung kagak ada sabun mandi sih, Sir? Kagak ada sabun mandi, Mbak. Adanya sabun ditaruh rak doang. Kagak ada yang mandi. Astagfirullahaladzim. Tuh, kokolah gua keluar dah tuh. Emang Bapak mau tanya ini sabun mandinya bagaimana? Mana Nasir tahu, Mbak. Dah, Nasir mau main bola dulu ya sendiri lagi. Dah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, sama aja anak sama emak dah. Ah, mau nonton YouTube dulu dah ah. Layar HP gua kemana ini? Eh, balik. Ah, gua baru mau cari di dalam. Nonton YouTube. Ya dah, setel YouTube. Nah dulu lah. Lih, ini yang wifi in the hoy. Ini nih Mali in the Hoy. Eh iya, Mali in the hoy. Iya. Maksudnya apa, Lih? Gua kasih tahu nih. Tapi jangan bocorin ke siapa-siapa. Iya, cepet. Passwordnya cium dulu. Lih, lu masih normal kan, Lih? Ya normal, Ung. Passwordnya cium dulu. Lih. Masa iya di sini, Lih? Ih, bukannya gitu, Ung. Itu dia. Cium dulu. Gue tuh gak nyangka banget sama lu, Lih. Ternyata tuh kita sama. Ung. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Ung. Oh no. Ung. Ung sadar, Ung. Bukannya begitu, Ung, maksud gua. Gua kudu bagaimana lagi sih mengartikannya ya? Lagian lu sih, gue minta password aja, pakai suruh cium dulu. Ya gue kasih. Ya Allah, Ung, Ung. Pendidikan lu sampai mana sih? Maksud gua, password wifi-nya Cium dulu. Lu ketik itu, Um. Ah, ngomong kayak dari tadi kuat deh jati diri gua tuh. Ah, capek deh, Ek. Lah, Um. Ini takut sama lu. Ini ngapa sih nih? Kagak muter-muter. Habis kali paketannya ya? Aduh. Dadag aja lagi dah ah. Aduh. Tapi ada wifi ini masuk. Siapa ini namanya? Lah, Malih Indah. Hoi. Lah, jangan-jangan punya si Malih ini. Ini passwordnya apaan ya? Tanya aja kali ya. Ah, ke rumah Malih dah. Ubah nih passwordnya nih, timbulnya nanti salah paham. Iya sih, Om. Udah, gua ganti dulu. Udah gua ganti. Nah, apa? Lu sini sini. Lu cium lagi gua sama lu. Ah, lu mah. Deh. Nih. Oke. Ya. Wah, pas banget si Malih sama si Jiung. Nah, tanya dulu dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, ini pada ngapain lo? Main game mbak nih. Main game. Kenceng banget si Malih ini wifi-nya. Wifi lu nih. Eh, Li, ditanyanya bocah diem aja. Wifi lu ini. Hah, si Jiung. Iya, Mbak. Wifi saya. Nah, kebetulan ini, Li. Paketan gua habis. Passwordnya mana, password? Hah, jadi nambah yang make, Ung. Ya ilah, Li. Perhitungan amat sama gua. Lu kira gua kagak denger apa? Iya, Mbak. Nah, gitu dong. Yaudah buruan. Gua pengen lihat itu tuh, yang lagi viral tuh, yang di mana ya? Di Tok Tok apa Tok Tok yang bocah joget-joget? Totok, aki-aki kuno. TikTok. Nah, iya itu maksud gua. TikTok. Yaudah buruan, passwordnya mana sini? Hah, yaudah nih. Gua pukul lu. Hah? Apaan? Lu nantangin gua nih? Hah? Nantangin apaan, Mbak? Lah itu tadi. Tibang minta password wifi doang gua pengen dipukul. Deh, bukannya begitu. Baba minta password wifi kan? Itu, gua pukul lu. Tuh, Om, lihat dong kelakuan teman lu tuh. Gua pukul nggak nih, Om? Pukul. Iya. Pukul. Terus pukul. Lu gimana sih, Om? Lu biarin si Baba mukulin gua. Bibir gua gak bisa balik ini, Om. Lah, gua mah kagak tahu apa-apa, Li. Lah kan gua lagi main game. Itu lu tadi suruh Bapak terus-terus mukul. Ya Allah, Mbak. Maksud saya makan passwordnya GUOPKUEL. Sakit benerin kagak bisa ngomong saya, Mbak. Ah, tahu ngomong apaan sih itu? Udah, ah, gua mau pulang. Motor-motoran tamu aja lu. Hanya nih, bikin password yang beneran. Mengenak. Om, ya Allah, gua ditinggalin sendirian dah. Tega bener. Gerah bener lagi nih awak. Ah, gila. Kok Malah Backclean yang dibeli. Lah Backclean, ah Backclean. Black. Lah hitam begini juga kan eksotis. Kalau kata anak aset ya. Dikit lagi. Ih, kalau mau ke bagian bola mulu mah lu mendingan bani masih Udah dah. Bapak gerah bener nih, pengen mandi. Lu beli sabun mandi di warung? Apaan? Sabun mandi, cintaku, manisku, sayangku. Cuma dada aja. Enggak, Cek. 2, 3. Ya lagian lu mah. 2, 3. Ya lagian lu mah dada aja. Udah nih bapak gerah. Maksudnya apa nih? Nanya dulu lah, yang mana li wifi-nya? Oh. Ya. 3, yes. 3, yes. Lih, gua tuh nggak nyangka sama lu. Gua kira lu normal. Lu jangan ketawa. Udah kepanjangan. Dua, tiga. Lah itu tadi ketimbang minta password TV doang pakai FC PC. Dua, tiga. Lah itu tadi ketimbang minta wifi doang.